Diciamo Secondo ora, no? Qua Con tutte queste carte Con tutti Ma come va a prenderla? Non buttami lì Ma non si può dire avanti E' venuto in vita qui E' venuto all'opera E' venuto a mezzo E' ammucito e non compro l'opera E' una pagatrice E' una pagatrice Facciamo finire che dormo Non caccio il giubino perché così già non ha anche il suo biglietto Ma ripogli alle tre in mezzo Faccio il po' faccio Faccio il po' faccio E' un po' faccio A me fa A me fa Davide Sceglie bene Tanto corpo